May apeldo libot Kapampangan sa Plalang Bayan ban magkakatamungan. Pag-umpisan ko na yung mumunang Tegalungan tamo ngayon ng 2016 kalimang pudot lima na ini. Okay? Yung mumuna yung atiis Tegalugan niya yung mas manawin ng Kapampangan ay Guanta. Okay? Yung pagadwa sabi agnan yung mas manayon na yung sabi Tegalugan niya amukhaan Tagalog yan amukhaan yung mas manayon ng Kapampangan ay Churan yung bayong Tagalog yan naman yung mas manayon ng Kapampangan Bali hindi tutuki masyadong makapiyo nung sana yung mas manayon nung ali kasi yung halimbawa yung imbita yung imbita kilawi ako Tegalugan niya at alam kumbira mas manayon yan pero yung balo nung guy sabihin tayo nung saan mas manayon o sige tanapa mo kaning banwang 2016 sana mas dakal na rin kaya katamong miyembrong sumupukot ang kaya katamong aguman kung kaya katamong kapaglasan kaya Kapampangan may pangapampangan tamo din kaya katamong anak din kaya katamong apo kaya tala sana Tatagalugan o sige kintutuki yung tamo nga takal sa lang